Wila pharnai sakne kok borogwai ani lupung nengai ani yamrok trust nengai borogno paiple hamjak masibai te phaide sung je sengkro kami hine je pharnai kok borogwai o borok ni bagai sung pal khai sung yaphak khoro anu phaide balai ka hambai puilano sini tinini borong ganang asukjak ang sumoy the Burma President Kumulung Press Club tai bini logi tasing kok sai thangka borong ganang Del Sakma Usi Somponogor Police Outpost tai sinoro tebo borong ganang tongo o kamini okra Chudri sini kok bai hingkai Pradip the Burma tai kami phang sengkru kamini kami phang Komal de Burma tai advisor chairman sengkru kamini sini borong ganang Shankar de Burma tai sikla sengkru kamini sikla ni okra Tonu de Burma balaga hambai tini o jora borok ni nangmani jora o sungbai baksa pal khai sungo phandi mani bagai tai sini media je sini khorang yamrok network tai juda juda phainai rokno belaka hambai aboni logi tini je o third badminton tournament 2024 sengkru sikla rokbai tai yamrok class ningai je borok sengai rimani tai je thungna hanai phainai khajani jotto takuk rokno pipeline hamjak ma sibai yaparo seng puilano ang sanani musungmani ngai sengkru tamo aboseng kok gora bai jotono sio tini ang o sengkru kamio obahai ke jora kok sanani jora manmani bagai ang belai ke hambai mario puilano sengkru ni je bumungai je kami sengjak mani sakno je hamjak mani mari obose balai kai nangkuk mani kok seng kahamang namo sugu tini or tini team balai khato balai nang mani o jorao ya wansup phagyang kai sini do phawo oba hai kai bai gdal jag yanga seng or team no seng soina sinangya ya ba seng tini o team no seng tui se seng kok salanya ni nei seng oro sejak belai ke seng abo talika hamya menipa no mano seng kaham tumung jotto kaham meningkai sejak nukjak kai seng o team no tui seng oro salani senangnya drugs no tui abo belai ke saya kelayo road safety no kai ta to kok kri ai pa no seng sini o jorana nai seng tini o no tui seng salanya ni matangka ang awani bagai tini o jora sini bagai belai kaham seng puila sakna hamjagai sakni kaham nai thangkai amsai ni kaham nai thangkai seng kaisa tei kaisa chuwanani tini oro sokpai apano kawangma siklarok o jorao ang norokno sanani musungo tini sak jora je tabukgo norok phekmani manaino sawi tongnai rok nang tini sanani musungo phaidi norok ni o samano yakarei kaham lamao himnani bagai ang tini yamrok kas tingin rokno koyo tai norok ni ma baboni engui ang tini norok no koihoro norok ni ma baboni engui go nini ama babu nini kami yang saya ini kising song norok ni bagai sini dopani barorok besek khas sajagai tangkana abo norok wang sugai naidi sini o dopa o jorwa seng kaham kai sini dopana seng kusubat pisana nangai nengang kha kupur bai kha kuar bai dopana kaham kai kusubat talang kai seng sini dopa tewan ai thokeng nai tai jotto nai tongai
jotto takuk bukhorana norokno khaksangma sibai hamjakma yaparo norokni hamjakma sing nango sini tinini o thak badminton tournament 2024 ni cengri jeri jakmani norokni surimani norokni hamjakma sing nango norok jungno support kaigai sing tebo kaham gai sing muthung mannai tei norokni thani ang tini ani yamrok class dengan kogriu last year ni sini thangnai bisini sini sing yamrok class football tournament muthungai tongo o bisio bo thangnai bisio muthungmani slai teibo kebang sing kebang ma tripane amsaya sing muthungai norokni subasu nango aboni bagai tini thangmani bising tei sing kebang ma sini kising nung kai mano ni besak sing kahanggai tuwai mano aboni bagai sing phaidi sini dopano sini kami amsaino sing sini kaham wansuk mabai sini tomung kaham bai kayai sing naithok kai pisai talangan nei sing tini ni sing kogriwana tini ang te sukno kok sasinai sini jorabo seng malia gasuk kok saino ang ani kok norun mathak rekha ambai belagi